Nā, kua pānuitia mai a ngā kaituhi Māori kua tautapatia nei ki te whiringa toa mō te tohu maioha. Ko te ngako o tēnei tohu e kare mā, he whakanui i ngā kaituhi waiata e tuhi ana ki te reo Māori. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, ko ngā tautapanga e whā nei he waewae tapu katoa ki tēnei tohu. He manu tīoriori e mahuta ana i te pae. Ehara taku toa i te toa takitahi. We kind of casted our, our, our ingoa into like a few, few hats just to be like, well, it wouldn't hurt anybody. And so to, to get this kind of response from one of our um, applications is, is huge, bro. Kua tautapatia te rōpū waiata o Aro ki ngā whiringa toa i te wāhanga maioha o ngā Silver Scrolls mō tā rāua waiata a Korimako. Good morning and good night. He waiata nō tā rāua kōpae e kīia nei ko Manu. He mea whakaawe rāua e ngā manu taketake o Aotearoa, nō rāua e tua ana i te motu. Along the tour this was always the song that we'd kinda uh, if we were gonna get the, the crowd to sing along with us it would always be for the Korimako song because the chorus is um, Ehara taku toa i te toa takitahi engari he toa takitini. Inamata nei e waihangatia ana tā rāua kōpae tuarua e kīia nei ko He Manu Anō. Hei tā te tokorua mā te whakawaiata i nā kōrero a te Māori e ora ai mō te reanga whakatipu. Ki ahau ko tēnei me kī tētahi he momo kaupapa ki te kia ora tonu ai aua āhuatanga, kia taea tonu tātou ki te mahi tahi ai, ki te kōrerotia ai ō mātou pakiwaitara, ō mātou momo kōrero e pā ana ki ngā manu ā-waiata. He reo hī nō Te Hāhi Rātana, Kua piki tūranga mō tana waiata a Paiheretia. A Paiheretia ki te rangi mārie. He mea whakaawe ia e tōna hāhi. Tētahi whiti ko Whakauinga mai tō koutou aroha noa, Paiheretia ki te rangi mārie ngā wā katoa. Ko taua whiti, um, i te whakamutunga o te whakamoemiti koira te whiti ka whakamahia. Nā reira, i te, ia te wā e noho ana au, Ke tiki au, oh yes, ko tata mutu te whakamoemiti, ko te wā kai, ko te wā tākaro. He tau hou katoa ngā kaiwaiata kua tautapangia i tēnei tau, engari ko te pātai nui he aha kei tua i te awe māpara. Te tumanako ia ka puta tētahi, tētahi mea hei, hei tērā tau, kāre te mōhio ina he kōpae, he EP, he takitahi waiata. Ka tū te pō tuku tohu Silver Scrolls hei te tuarua o Whiringa-ā-nuku ki Tāmaki Makaurau. Te Okiwa McLean, Te Karere.